Таня, Танюша, Таццяна. З часоў Пушкіна гэта імя прыцягвае і зачароўвае сваёй гучнасцю. 25 студзеня асаблівае свята ва ўсіх Таццян, Таццянін дзень. Сярод многіх соцень, а то і тысяч уладальніц гэтага імя прымала віншаванне з імянінамі і Таццяна Загуста, цырульніца бытпаслугаў нашага горада. Здравствуйте. Здравствуйте. Присаживайтесь. Как будем стричься? Вось ужо 30 гадоў Таццяна Загуста клапоціцца аб стрыжках, укладках, прычосках многіх шклаўчанак. Яна чаруе цырульніцай у доме быту нашага горада. Жанчына заўсёды з добрым настроем сустракае сваіх кліентак і знаходзіць падыход да кожнай. Я люблю свою профессию за то, что я общаюсь с людьми. У меня очень много интересных клиентов. У нас очень общительный, слаженный коллектив. Я люблю свою работу за то, что я делаю людей красивыми. З аднолькавым майстэрствам Таццяна Віктараўна робіць прыгажосць для кожнай сваёй кліенткі. Для яе вельмі важна, каб жанчыны былі задаволены вынікам і прыйшлі да яе зноў. Я делаю все: стрижки, укладки, прически для любого торжества, химические завивки и многое другое. К Татьяне я хожу уже не первый год. Мне нравится, она очень внимательная, доброжелательная, всегда посоветует, как лучше подстричь, чтобы к лицу было. У нее круг, обширный круг клиентуры. Она умеет создать своими руками, своим тактом, создать людям настроение, сделать жизнь прекрасней. Она может общаться с клиентами. У нее масса клиентов, которые идут к ней по записи. Она возглавляет коллектив парикмахерской. Под ее началом работает 10 человек, выполняют, переполняют плановое задание, делают жизнь женщины красивее. И люди с удовольствием идут. Нашай гераіне, як і ўсім Таццянам, уласціва моцная воля. Яна энергічная, эмацыянальная, ініцыятыўная і, што немалаважна, заўсёды верыць у сябе. Я благодарна своему характеру за то, что я состоялась в работе, в семье. У меня любящий муж, сын, дочь. Я очень общительная и всегда нахожу общий язык с людьми. Это мне помогает в жизни. З нагоды свята ўсіх Таццян наша суразмоўніца дасылае віншаванні сваім цёзкам. Я поздравляю всех Татьян с именинами. У меня соседка Татьяна, у меня сестра Татьяна, у меня клиенты, более 15 человек Татьян. Я поздравляю всех Татьян с их днем.